Mawungena eMananga border ulibangisa ngakaloMahasha noma ulibangisa ehlane, kunendzawo leyatwe ngekuthi nguVuvulane. Vuvulane is said to be a small community. Kanti ke iVuvulane, mbukeli, ibone kusungulwa kwendzawo leyatwe ngekuthi iVuvulane Food Market, which is just right in the middle of nowhere. Maybe just by the roadside. Yindzawo lenhle sibili, mbukeli, lesungulwe nguye Khulekani Msweli ngenjongo yokuthi naye ufuyise kokuthi abe nendvo kumbe lengandlondlobalisa temnotfo kuleli, ikakhulukati kuto tekuvakasha. Ehlelweni lelithi Buhle Betfu, mbukeli, unani Mpumelelo kaDlamini sibonga ngihambisana naye Eswatini Tourism Authority, sithi hlomangwane vuka uvakashe. It's that time of the day where we get to see the beauty of the kingdom of Swatini. Hayi ke mbukeli, namhla sila endzaweni yaseVuvulane. Asesibone, mbukeli, ukuthi Khulekani yena yini la busy ngayo la kule food market. Kanti ke mbukela, ngithathe lona leli thuba lokubingelela ngiphindze ngikwemukeleke ehlelweni lakho naselangeni lanamuhla. Tfokotela lo tokubona nasesukwini lanamuhla.